Panitia Khusus DPRD Banjarmasin yang tergabung pada Rancangan Peraturan Daerah tentang Pajak Daerah Banjarmasin kembali melakukan pembahasan di ruang Komisi 2 DPRD Banjarmasin, jelang tengah hari Rabu 13 Juli 2022. Rapat untuk revisi besaran pajak daerah pembahasannya menyangkut penerangan jalan umum, pajak pertunjukan kesenian, pajak parkir, wan lainnya. Panitia Khusus DPRD Banjarmasin yang tergabung pada Rancangan Peraturan Daerah tentang Pajak Daerah Banjarmasin kembali melakukan pembahasan dengan dihadiri Badan Pengelola Keuangan, Pendapatan wan Aset Daerah serta Bagian Hukum Pemko Banjarmasin di ruang Komisi 2 DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Rabu 13 Juli 2022. Ketua Pansus Raperda Revisi Pajak Daerah Banjarmasin Bambang Yanto Permono, wayah takuni Prima TV memadahkan, untuk revisi besaran pajak daerah pembahasannya menyangkut penerangan jalan umum, pajak pertunjukan kesenian, pajak parkir, wan lainnya. Sedangkan nang sudah dilakukan pembahasan adalah terkait pemberlakuan besaran pajak hiburan sebesar 40%, pajak restoran 10%, pajak spa 30%, karaoke 30%, wan pub 30%. Politisi Partai Demokrat ini menyatakan, bila kenaikan beberapa item pajak di daerah ini sesuai dengan Undang-Undang Hubungan Keuangan Pemerintah Daerah atau HKPD, yaitu aturan ditentukan besaran minimum tarif pajak nang akan diberlakukan di seluruh Indonesia. Namun dalam Undang-Undang Hubungan Keuangan Pemerintah Daerah ada beberapa item pajak nang dihapus wan diturunkan. Bambang Yanto Permono menegaskan, besaran pajak semua jenis tempat karaoke sudah disepakati ditarik sebesar 30%, sehingga tempat karaoke keluarga wan eksekutif kada dibedakan. Tadi sudah. Jadi 30%, tidak ada lagi perbedaan karaoke keluarga dan karaoke dewasa lah. Pak, berarti yang bayar kan tadi kan yang pengunjung. Ya. Terus yang pemilik pun dikenakan apa, Pak? Iya. Pemilik itu kan yang jelas ya kena pajak penghasilan. Yang jelas ini kan untuk pengunjung yang dikenakan pajak ini, pajak daerah. Kalau pajak nasional kan pajak pribadi, pajak PPN, apa segala macam kan pusat itu. Yang dikenakan khusus pajak daerah aja. Karena pajak menyangkut perda ini kan perda daerah. Nah, kalau untuk diskotek tadi, Bang, 30% jua lah, Bang? Diskotek 40%. Itu mencakup satu kegiatan yang masuk aja kah atau ada hal-hal Jadi lingkupnya 40% itu semua kegiatan yang ada di dalam, baik makan minumnya apa segala macam, include harus bayar 40%. Di tagihannya. Di tagihannya. Kalau dulu kan ya bisa lah makan minumnya kan kena 10%. Nah, sekarang kita masukkan semua. Apabila sudah masuk ke dalam ruangan tersebut, otomatis mereka kena pajak 40%. Bambang Yanto Permono menambahkan, pembahasan pajak untuk menambah pendapatan asli daerah bagi Banjarmasin ini memerlukan perhitungan nang benar-benar akurat wan kada bertentangan dengan aturan di atasnya.